Tapos mga igala. Wan agilay mo puli ning tawhana ug mawa ni kalibutan. Saksi nining kabulakan. Grabe yun. And the flowers is the witness of Kuratong Massacre. Kato sa bawang nila mo, witness. Ngigo. Mo na, witness, flower, kabulakan. Saksi nining kalagaman. And the birds is the also witness of Visconde Massacre. Ngigo. Also witness. Ikaw. Mauna lagi na. Kasi Upos ning atong dagkong kahoy. Dito na daw ang imong kaloy. Under that big mango tree, there it was born into maternity. Paghiharay ka ba maternity? And it was covered by the darkness. Ngit-ngit darkness. Okay. Kay ginaguman man ang langit. The sky is very foggy. The sky is very foggy. The helicopter cannot landing. Kato helicopter nilagon dia ni emergency landing kay very foggy ang kadagkong ginaguman ng mga langit. Ano na mo tay pagi ro? Foggy. Dagom. Fog. Dili foggy is daw. Padawal mo mo tupangin ng bukod. Unya kalit ning hila ka, abot og ngano na unsa ba, natahap ka sa akong gugma. Unsa to? Balik ka taas ba? Balik ka to. Unya kalit mihila ka. Unya kalit ning hila ka, abot og ngano na unsa ba, natahap ka sa akong gugma. Then suddenly, you cry and cry. I don't know why. You suspected my love. Ay, kumila ko eh. Bright Tuhoy o akong pinig. Pagod lang kaning kinabuhi. Please believe me, my selected. You are the boundary of my life. Mo to, lagi ko ni mo. Boundary na. Isa at utlanan. Isa lang. Imong katawa, akong kasakit. I promise into the heaven, your laughingness and my painfulness. Ay, Right, good day. Tuga sa kapalaran. When the light of horoscope. Kapalaran ba? Na news. Naunsa na ko taon kayo. Kapalaran gani. Unsa man day in English sa kapalaran? Over ka na mo English oy. Unsa man day in English kapalaran? Kaparala na. Kapalaran ka na oy. Di na kaparalan. Kapalaran na anas tunga gani kapalaran sa in English pa na horoscope. Mapalungad to sa lubnganan. Brown out into the grave. Burn out. Burn out. Sa ibabaw sa akong lubong, ayaw kalimot pagtanong sa ranga imong mahal. Above your grave, please don't forget to planting rice in memory. Ikaw may nagkanta in memory of Crispin Pinotti. Panamno imo ko patamno og ray, ko nanom og mais, hilom doy. Di mao man na. Tuho iyo. Tuho iyo akong pinili. Pagutlan kaning kinabuhi. Isaad ko kini sa langit. Imong katawa, akong kasakit. Kung ang suga sa kapalaran, mapalungan to sa lubnganan. Ibabaw sa imong lubong, ayaw kalimot magtanong. Sarang para imong mahandong. May namduman ka do, mamatay ka, bisa pag way lubong, bisa gwa pa itanong. Hindi ko na, sino na hindi.